Tuyanda kulanga atala abupaizi antoomwe alwaano ilwa lwaangunuko, icipanzi icitaanzi. Tuyanda kuti tulumbe. Ndeende tuyanda kuti tulumbe, tulakulumba watubamba o Mwami ikucitila kuti tukonzye ikuba aabujatane anduwe. Twakumbila ibulemu bwako, twakumbila inguzu zyako ikwiinda mu Jwi lyako, ikucitila kuti tukonzye ikuba aabuumi. Nitwiiya izyiiyo ezi, tuyanda kuti Jehova mututondezye ikunikide tukonzye ikwiiya, mutupandulwide kabiyo kuti zyaamba nzi. Tuyanda kuti mutubambe kabiyo inywebo mutuyiisye, mutukambaukile. Tuyanda kuti tube abulangilizi ibwakubona induwe. Kabiyo tuyanda kuti Jehova tube cipaizyo icuumi cisalalisya kunembo lyako. Ndeende tuyanda kuti mututondezye tupone mubwini, kabiyo tuyanda kuti twiiye izintu ezi zikonzye kukkala muli ndiswe akuzyala izintu zipati. Tulalumba ibuzuba bwasunu mbwatujulila imweenya iwakwiiya izyiiyo zibotu ezi. Tulumba nduwe nkaambo wakatuyanda ndeende nemusalala. Tuyanda kuti zyoonse nzituyanda kucita izyiiyo ezi zikkalilile muli ndiswe, zikonzye kuzyala imicelo, tukonzye kuloobwaambila ibamwi akubazibisya atala amakani imabotu mapati aalwaangunuko. Twalumba. Sunu inkani impati njetuyanda kuti tuyiisyanie, tuyanda kutondezyania atala abupaizi antoomwe alwaano ilwa lwaangunuko nanka ilwaano lwakufutulwa ikuzwa ikumilandu. Cituyanda kulangisisya loko, tuyanda kulangisisya atala amazyalane mulwaangunuko olu. Tuyanda kubona kuti ilwaangunuko lwakazabiyeni kabiyo lwakiinda mulali imazyalane. Tuyanda kuti tuzilange. Tuyanda kuti tubale antoomwe kuti katubala Ijwi lya Leza lyaamba kuti, Ijwi lya Leza lyaamba kuti, pele Aroni abana bakwe mbobakali kutenta acipaililo icazipaizyo, acipaililo icatununkilizyo, akubeleka imilimo yoonse iyacikombelo icisalalisya icamukati, akutontozezya iba Israyeli ibusyu ibwa Leza, mbubonya mbuli Musa imulanda iwa Leza mbwaakalailila. Lino bana ba Aroni mbaaba bakazyalwa ba Eliezara. Awa tujana kuti wakali kuzumizigwa luzutu ibapaizi ikuti bakonzye ikubeleka mung'anda ya Leza ngu Aroni alunyungu lwakwe. Aroni nguwenya luzutu ibakali kubeleka mung'anda ya Leza. Aroni nguwenya luzutu bakali kukonzya ikubeleka mung'anda ya Leza. Lino kaambo kakubeleka mung'anda ya Leza, lino tuli kulibuzya kuti kaambo nzi nituli kubala inkani eyi iyatala abupaizi. Ibbuku ilyacitatu ilili kucitwa atala lilili kuyiisigwa, lili kubelesegwa mukwiisya izyiiyo eli. Tujana kuti ikwalino lyakatransletwa kale, lyakabikkwa kabiyo lili kweendelezegwa, lili kwaambula loko atala alwaangunuko. Lwaangunuko antoomwe alwaano lwa lwaangunuko kuti lwakaza biyeni. Kabiyo tujana kuti lilaa zipanzi izyinji nzilili kulanga ibbuku eeli zijatikizya iBbayibbulu, zijatikizya iBbayibbele. Awa nitwali kulanga tuli kujana kuti Aroni antoomwe alunyungu lwakwe abana bako mbabonya ibakali kweendelezegwa, bakali kweendelezya kabiyo mbabonya iluzutu bakali kuzumizigwa kutegwa banjile mu tempele akweendelezya. Nitwabala iBbayibbele lyaamba kutegwa nekuba ikutontozya ibusyu bwa Leza mbabonya luzutu bakali kutontozya ibusyu bwa Leza. Leza nyanyema kuti basika bo bakali kukonzya ikutontozya ibusyu ibwa Leza. Netujana kuti twati tulangisisye loko twalanga atala amakani imakani antoomwe alwaangunuko mubbuku lya makani twalanga ilwaangunuko kabiyo twasikulanga imazyalane aaliwo aatobelezekele mane kuloosika kuciindi ca Jesu naakasika tuyanda kulutobelezya ilwaano oolu. Zitutondezya inkani impati loko awa iyabapaizi. Tulinkilila kunembo kuti tukalange ibbuku itaanzi. Eli bbuku itaanzi litalikila muli Adamu kuloosika kuli Nowa antoomwe akubana bakwe ba Shemu kuloosika kuli ba Abrahamu. Ibbuku lyabili lilalanga atala amazyalane one. Mazyalane aya aba Abrahamu, Isaki, Jakobo antoomwe a Joseph. Mpo kwazoosika ibbuku lya tatu kuloosika kumusanu litutondezya loko antoomwe akulanga atala amazyalane aasika kuli Jesu. Ezi zililembedwe mu bbuku ilya Matayo atala akuzyalwa kwa Jesu. Tuli kulanga izipanzi ezi zituli kulanga tuli kuzibikka antangalala kuti ziboneke izipanzi ezi. Twaamba kuti muzipanzi ezi kuli bbuku itaanzi eelyo litalikila kuli ba Adamu kuloosika kuli Nowa. Twazoamba futi kalijatikizya ibana bakwe ba Shamu kuloosika kuli ba Abrahamu. Mpo twazoolanga ibbuku lya cibili litondezya imazyalane one kabiyo aya aajatikizya ba Abrahamu, ba Isaki, ba Jakobo aba Josefu. Mpo twazoolanga ibbuku lya citatu kuloosika ku bbuku lya musanu ilijatikizya imazyalane a Jesu. Ezi zililembedwe mu bbuku ilya Matayo. Ibbuku lya tatu futi lilatutondezya atala a Davida mane tokuloosika kuli Jesu. Kabiyo lilatutondezya loko kuzwa kuli Davida antoomwe abana ba Israyeli nibakagwisigwa mu Babuloni. Ciindi nibakagwisigwa mu Babuloni bana ba Israyeli lilatupandulwida ibbuku eli mane kuloosika kukuboola ikwa Jesu. Ikuboola ikwa Israyeli kuzwa ku Babuloni ndi bbuku ilya musanu aabili lilatutondezya loko kalibalidwe obotu-obotu kabiyo kalitunjizya mulwano ilwa mazyalane. Licita izintu zinji loko zilantangalala ibbuku eli. Kuti twalanga atala bbuku lyakuli makani ilitondezya loko antala amazyalane kabiyo ibbuku eli lilabikka amwi itestamenti yoonse yakonzya ikuzibikka amwi kuzibungika amwi zyoonse kubati kuzisamaraiza yazibungika amwi ichizuminano icha ciindi njituti ni Old Testament. Kabiyo lilabonesya antoomwe akutondezya imalembe ayo. Aakatapambanisigwa, aakeenda oobotu, aatondezya ilwaangunuko. Kabiyo tujana utegwa eli bbuku lilatondezya oobotu loko ilwaangunuko kabiyo kalilanga atala abana ba Israyeli mbubakapona. Lilatondezya atala abana ba Israyeli ibuumi bwabo mbubakeenda. Kabiyo lilapa imizeezo kumilimo iyakacitwa kubaami ibamajuda. Njiili milimo njibakacita, njiili milimo njibakacita amilimo iyabupaizi iyakacitwa. Tujana kuti kabiyo ilatujatanisya atala abukamboni ibusika kuli Jesu, ibukamboni ibwakuza kwa Jesu antoomwe abukamboni ilaswaanizya imakani aabukamboni ibwa Jesu. Ibbuku ilyamakani eeli ndibbuku ilyakalembwa Israyeli niyakazwa ku Babuloni, ooko nkuyakali yainka ikucitila kutegwa ikajane ikulyookezya nanka ikajane ikuyuba, yakali kujana imayubilo ku exile. Eezi zyoonse zyakacitwa ikucitila kuti ziyubulusye ibantu iba Leza, ibayubulusye antoomwe akubatondezya ibantu ba Leza imulimo wa Leza. Kuti katulanga kuli Deuteronomo 32:7 ilatwaambila loko kuti koyeeya imazuba aabupati bwako, yeeya iminyaka iyamazyalane aako, libuzye, ulibuzye nanka waambile ndendaako, umwaambile akubuzya ulakwaambila antoomwe akukupandulwida izyatala ankani iyabapati ibakulindinywe. Ulakwaambila kabiyo ulakwaambila kuti nkaambo nzi nizyeelede, kabiyo mbubotu nzi ibuliwo bwakuti tupandulule atala amazyalane. Tweelede kuti inkani twiimvwisisisye iyamazyalane aalwaangunuko. Eyi vesi nzili kwaamba ivesi 7 kuli Deuteronomo ili kwaamba kuti nkaambo nzi niceelede, nkaambo nzi bantu nibeelede kuziba inkani ya lwaangunuko amazyalane. Kuti katuli kwaamba inkani ya lwaangunuko, tuli kwaamba inkani iyakeetelezya kuti mane kuzoosike Masaya kuti tuzoangunuke swebo kuzwa ku milandu. Ibantu balakonzya kuti bandikaka mbulyaamba kuli Deuteronomo, bantu bayoondikaka antoomwe akutyola icizuminano changu ncindakapanga. Leza kakutanaba cintu waziba kale kuti ndakapanga cizuminano, pesi ibantu bayookaka, bantu bayoocityola cizuminano. Leza uli kusinsima, uli kwaamba aziyoocitika. Awa ku verse 19 yaamba kuti kolemba ansi iwebo, kabiyo aya makani weelede kuyiisya ibana ba Israyeli, ubayiisye imakani aya ibana ba Israyeli, alembe ansi, kutaswiilizyi buyo, alembe ansi kucitila kuti ubayiisye. Kuti twalanga futi kuli Deuteronomy chapter 32 verse 7, njabana ba Israyeli ikubayubulusya. Ilikubayubulusya ikucitila kuti batasweeki ikuzwa mukuyeeya ileza. Batasweeki nanka batayeeyi izimbi. Ikuti ciindi nibakaka ijwi lya Leza nanka kutaliswiilizya ijwi lya Leza, ijwi lya Leza lilabayubulusya kuti ngabaze ilubo ngababoole. Batasweeki, ngabaze ngababoole, ngabapiluke baze ku ng'anda ya Leza, baze ku nzila ya Leza. Ngabayeeye iminyaka iyamazyalane abo. Ivesi 29 ayilayo ilamba loko kiibikka antangalala kili kuti Musa ulikubweza ibantu. Kabiyo Musa ulikwaambuula abantu kali kubabuzya, kabiyo kali kubapa malayilile antoomwe akubacenjezya. Ulikubachenjezya kuti beelede kuti bayubulukwe imilawo ya Leza, tabeelede kuti basweeke pe, tabeelede kuti batyole icizuminano nanka cikonke ncibakapangana a Leza. Musa ulikwaamba kuti nkaambo nzi nimwatalika ikubisya lino? Nkaambo nzi nimwasweeka antoomwe akuluba ileza akuluba imbeta zyakwe Leza? Mwakapangana icizuminano a Leza, pesi lino mwatantamuka akuciluba icizuminano eci ncimwakapangana a Leza wanu. Nkaambo nzi nimuli kubisya? Uli kuti teensi nguwenya na Leza iwanu iwakamufutula. Uli kuti teensi nguwenya na oyu Leza ngumwaluba iwakamufutula. Mwamuluba sunu Leza oyu. Mozesi uli kubacenjezya kuti bamulubilayi Leza wabo. Bamulubilayi. Leza nguwenya ngwakabafutula ikuzwa kuli basinkondonyina pesi bafwambaana kumuluba. Waamba kuti amuyeeye imazyalano anu. Kinkakaako ncituyanda kutegwa tulange atala amazyalane. Tuyanda kulanga imazyalane aya ikuzwa kuli Adamu, kuli Abrahamu, kuli Jakobo, kabiyo tuzolange Israeli kiizwa mu Babuloni. Awa tweelede kuyeeya ibukombi akukomba ileza. Tweelede kuyeeya ikukomba ileza. Kuti katubala muli Exodus 29 verse 44 kuloseka ku 46. Lyamba kuti ategwa Leza njosalazya itente ilya mbungano acipayililo, alakwe Aroni abana bakwe njobasalazya ikuti bandicitile imilimo iyabupaizi. Ategwa Leza awa uli kwaamba kuti uyosalazya itente ilya mbungano acipayililo, kabiyo ibana bakwe Aroni abalabo uyobasalazya ikuti bamucitile imilimo imibotu iyabupaizi. Ategwa kabiyo njookala aakati kabana ba Israeli, njooba Leza wabo. Nkabela bayooziba kuti ndime Jehova Leza wabo iwakabagwisya munyika ya Egipita ikuti nkhale aakati kabo ndime Jehova Leza wabo. Bayooziba kuti ime ndime ndakabagwisya, bayooziba kuti ndime ndakabavuna, ndiyooba Leza wabo, abalabo balooba ibantu bangu, mbali waamba Leza awa. Leza awa wasaluzya ilunyungu nanka wasaluzya ibana ba Aroni antoomwe a Aroni lwakwe ikuti babe mbabo beendelezya, mbimbabo abo basaluzigwa kucitila kutegwa batole imulimo iwabupaizi, buyendelezye mulimo wa bupaizi. Chibotu waamba kuti bayooziba kuti ime ndime Leza wabo. Kuti katubala futi kuli Exodus 19 verse 5 kulosika, yamba kuti ikuti kwalino mwandiswiilizya akuswiilizya ijwi lyangu antoomwe akubamba imbeta zyangu akubamba icizuminano ichangu, mpawo inywebo muyooba ibantu bangu. Inywebo muyooba kuli ndime muyooba bwami ibwabapaizi, kabiyo muyooba inyika iluundu. Aya ngimajwi Leza ngaakali kusyomezya ibana ba Israyeli kwiinda muli Musa. Wakabapa cizuminano kuti mulooba ibana bangu kabiyo inywebo muyooba ibwami ibwabapaizi. Aba ibantu ibana ba Israyeli mbantu ba Leza. Boonse ibantu bamusyoma Leza mbabana ba Leza. Ezi zisyomezyo tensi zyakali kupegwa kuli mbababa bana ba Israyeli luzutu, zyakali kupegwa kuli boonse ibamusyoma Leza, ibakkede muli Leza. Iswebo tweelede kubamba icizuminano a Leza. Kuti kabiyo twabala kuti twabala muli Makani ibabili, tubale muli Makani ibabili, tumvwe kuti Leza wamba katyeni ninzi nzyali kwaamba imakani. Awa Leza kuli imakani babili 36 uli kutondezya ibami bakabisya kunembo lya Leza mbakata. Zedekiya kajisi imyaka ili 21 naakaba imwami, nkabela wakeendelezya mu Jerusalema imyaka ili 11. Nkabela wakacita ibubi mumenso a Jehova Leza wakwe. Taakalibombya kubusyu ibwa Jeremiya musinsimi naakaamba imajwi aazwa kumulomo wa Jehova. Alimwi wakapapila imwami Nebukadinezara iwakamukonkezya muzina ilya Leza. Wakayumya insingo yakwe akusumpula imyoyo wakwe kukukaka ikupiluka kuli Jehova Leza iwa Israyeli. Oyu mwami Zedekiya wakakaka, kabiyo oyu mwami taakatobelezya pe, kabiyo wakalisumpula. Abalo bapaizi boonse babapaizi abantu bakabisya loko akucita imilimo isesemya iyamaasi, bakasofwaazya ing'anda ya Jehova njaakasalazya mu Jerusalema. Kinkakaako Jehova Leza iwabamawisi wakabatumina ikumulomo, wabatumya, wafumisya ikubatuma, nkaambo wakafwida ibantu ibakwe acikalilo icakwe kuluzyalo, pele bakali kuseka. Bakali kuseka batumwa ba Leza akusampaula imajwi aakwe akubisizya basinsimi ibakwe. Teebakabaswiilizya nikuba mbaakatuma Leza ikuti bacite imilimo. Kinkakaako Leza taboteledwe pe ezi zyakacitwa, nkaambo bantu teebakayanda kumulemeka pe Leza, kabiyo teebakayanda kutobela Leza mbuli mbaakayanda. Ibantu bakabisya abiyo ibusena bwa Leza ibwa cikombelo bakabusofwaazya. Nkaambo kaako Leza uli kwaamba kuti amundiyeeye, amuyeeye mpumwakabisya. Waamba kuti amuyeeye, amuboole lubo, mwakatyola cizuminano cangu ncindakapangana andinywe. Nimwakatyola, amuyeeye kubweeda. Muze kuli ndime. Lino kuti katulanga futi tujana kuti kuli Ezra mukuboola kwabo bakaboola bantu bali kubuzigwa kuti baboole. Ikuboola ooku nitulanga kuli Ezra. Kuli Ezra eci matalikilo ali kutondezya ibantu mbubakaboola kuli Leza. Kuli kutondezya mbuli mbubakaboola kuza kuli Leza bantu kuti batalike kuyaka ing'anda ya Leza. Juda ngunguwe uli mumulongo iwa Davida, a Benjamini ngunguwenya Benjamini uli mumulongo iwa Mwami Saulu. Imazyalani aya ali kututondezya ibhuku lya Ezra lilatuyisya atala abantu ikuti mbani mumazyalane bakali bani, bakacita mulimu nzi, kabila nga lyatutubweedezya musule ikuti tutupandulwide loko mbutweelede kuza ilubo kuli Leza. Kabiyo kuti katubala tujana kuti kuli malembe alembedwe kuti twalamba kuli ba Chronicle 1 verse 1 kulosika 54 ilatondezya atala anyika i Israeli kiitanatalika, ngabiyo twazolanga atala i chapter 2 itutondezya atala abana ba Israeli. Chapter 2 ilatutondezya atala Juda a Mwami Davida. Twainka futi ku chapter 4 verse 24 ilatutondezya atala amazyalane a Israeli. I chapter 6 verse 1 kulosika 47 ilatutondezya atala amulongo iwa bapaizi abalevi. Kabiyo yatutondezya imilimo. Chapter 6 yatutondezya imilimo iya bapaizi. Chapter 6 verse 50 ilatutondezya atala abapaizi. Chapter 6 verse 54 ilatutondezya kabiyo abalevi antomwe amulongo wamazyalane abo. Kuti twinka kunembo tujana kuti Davida wakali ku Benjamini, wakali ku lunyungu lwa Saulu, Mwami Saulu. Kabiyo kuti katulanga tujana kuti ibupaizi bwakali kuendelezegwa aba Aroni. Lino netusika kabiyo katulanga atala makani, bhuku lya makani itanzi i chapter 6 verse 48 kulosika 49 ategwa ibaalu babo ibalevi babo bakasaluzigwa boonse ikuti babe imbabo ibabeleka mung'anda ya Leza. Pesi Aroni abana bakwe bakapegwa ikuti binke acipaizyo, babeleka acipaizyo antoomwe akutenta itununkilizyo. Kabiyo aba bakali kutonta itununkilizyo nguwa mulimu ngubakali kubeleka antoomwe akunjila mung'anda isalalisya ikucitila kuti bakonzye. Ikubweza ibuleusi bwabantu akubusisya kunembo lya Leza, ikwiinda muli Musa imulanda wa Leza mbaakali walaililwa aa Leza. Tujana kuti muzipanzi eezi, mubwiime bwababeleki bwabo mbubakali kubeleka, zilatondezya loko ibupaizi antoomwe abweendelezi ibwa milimo ya Leza njibakali kucita umwi aumwi ngwaakali kucita imulimu. Kabiyo tujana kuti zilatutondezya obotu-obotu imulimo wakali kucitwa mu tempele. Kabiyo zilatutondezya imulimo wakali kubelekwa kumatalikilo, zilatondezya imulimo wakali kubelekwa ya bweendelezi ibwamu tempele, ibweendelezi. Kabiyo zilatutondezya atala amutempele eeli nanka mung'anda ya Leza, zyazotutondezya atala a Jesu ilwakwe Kristo. Zilatutondezya imazyalane, zilatutondezya atala amazyalane anane a Jesu lwakwe iwakasika kali mupaizi imupati akati kabapaizi boonse, wakasika kuzoobeleka imulimo. Kabiyo wakasinsimwa atala amulimu ngwaakacita. Zyoonse eezi zililembedwe kaziya kututondezya kuti twabala muli ba Hebrayo chapter 1 verse 2, kabiyo ilatutondezya obotu loko. Icintu cipati ciyanda kututondezya aya ncakwaamba kuti ninzi cakaambwa atala abapaizi, nguuli mulimu ngubakacita ibapaizi, ngwani iwakabweza imulimu iwabapaizi, ngwani wakubweza imulimu iwa Kristo oyu naakakkala kuluboko lwa kucitisyo ilwa wisi kujulu, ngwani iwakabweza imulimu wakukambauka mung'anda ya Leza, eyo ng'anda itali ng'anda iyakidwe amaboko. Awa tuli kutondezya loko kuti imulimu mwinji iwakacitwa woonseni ngwani wakuubweza, kucili mulimu uucitwa amaboko na mbuli mbubakali kucita ibapaizi. Oyu mulimo wasyaalila kuli ndiswe toonse, tuucili mulimu wabapaizi pe abalike, but waba mulimu woonse ngutweelede kubeleka swe nitwakasanduka twiitwa kuli Leza. Woonse mulimu mupati oyu wakali kucitwa abapaizi kabali mu tempele, boonse abalevi abapaizi, uli kutondeka kuli Jesu. Oyu Jesu ngonguwe mupaizi mupati. Ibbuku itaanzi eeli lili kwaamba atala a Adamu. Adamu ncilenge icitaanzi mane kuloseka kuli Abrahamu. Ibbuku lyabili nitwali kulanga lyali kututondezya loko atala acizuminano icakacitwa kuli ba Isaki, kuli ba Jakobo aba Josefu. Tulibwene kuti Adamu Abrahamu wakapegwa icizuminano awisi kuti langa a Leza, langa kujulu, ninzi ncwaabona? Ndabona nyenyezi nyingi loko, ilunyungu lwako ayebo luyoovula lukabe mbuli nyenyezi. Ndiyookupa inyika yoonse eeyi, uyooyivuba, uyooyilela. Zyakali cizuminano. Kabiyo tubona mubbuku 2, mabbuku ngituli kwiiya kakuli cizuminano icaba Isaki, caba Jakobo, icaba Joshua. Ibbuku 3 tuli kulanga. Atala amuntu mbaakaleya ikuzwa kuli Leza, imuntu mbaakabisya wasowa imbeta zya Leza nzyaakaambidwe. Tuli kulanga imuntu wakakacilwa ikulemeka Leza. Twali kubala ibaami, aba baami ngutwali kubala, umwi ngutwali kuzwa kubala kale, iwakakacilwa kulemeka Leza wasweeka, wakacilwa ikubamba imbeta antoomwe akulemeka iLeza. Ibbuku 4 lilaamba kabiyo atala akubweedezegwa ibwami bwa Leza. Ibbuku 5 lilaambuula atala azyiingi zili mukati. Po bhuku 6 ndi bhuku ilijisi imazyalane. Lijisi imazyalane. Ibbuku 5 twaamba kuti kabiyo lilaambula atala amazyalane aa Jesu mu Bbaibbele, lyazoowamba atala abupaizi imulimu ngwaakacita Jesu. Kuti katuli kubala kabiyo tujana kuti tweelede kumvwisisisya imabhuku awa. Kristo ngonguwenya imupaizi wakiimikilila ibantu boonse kucizuminano icipya. Ategwa ikwiinda mucitulo changu cindatula wakonzya ikululamika izyoonse ikuti zikonzye kusalazigwa, zikonzye kusalazigwa kunembo lya Leza. Kuti twabala tweelede kuti tweelede kubala atala abupaizi amulimu wa bupaizi ngwaakacita Jesu lwakwe. Kuti katubala ategwa kuli John chapter 3 verse 16, nkaambo buya Leza mbwaakayanda inyika wakiipa mwanaakwe simuzyalwa alikke kuti boonse bamuccilila batafwidilili pele baba buumi butamani. Ngonguwenya imupaizi imupati lokoloko, mupaizi mupati kabiyo muli Peter litubuzya kuti muli mukowa iwakasaluzigwa aa Leza, mwakasaluzigwa inywebo ikucitila kutegwa mwaambe imajwi aa Leza, imajwi aabubotu bwa Leza, antoomwe akubuzya ibantu ikuti bazwe mumudima baze mumumuni. Ndindinywe bapaizi. Kabiyo Jesu wakasika ikuti azowangunune ibantu, kabiyo ibantu ikucitila kutegwa bazwe mumudima. Wakasika kuzoamba imakani, wakacita kutegwa iswebo tukonzye ikuba ibwami. Kabiyo ooyu wakasika ikucitila kutegwa kube ibulemu kumulimo wa Leza. Tweelede kubeleka antoomwe akumukomba ngonguwenya mupaizi imupati. Twakiitilwa kuti tumukombe Leza antoomwe akumukomba icakasimpe, nkaambo ngunguwenya mupaizi imupati. Atukombe. Tuyanda kulumba ndeende nemusalala, tuyanda kulumba muli Mwami, tuyanda kuzumina imilandu yesu njitwakabisya. Twazumina tuli babisyi swebo, iwebo nduwe imupaizi uutulekelela, mupaizi mupati. Tulalumba, tuyanda kwaamba imanguzu aako. Ni shuwa nduwe nutwimikilila, nduwe nutukombela. Tulalumba kuli zyonse muzina lya Jesu Kristo. Amen.